czytaniach. Jeżeli bardzo dziękuję jeszcze raz za zaproszenie. Teraz tym razem właśnie zachęcić, proszę o to, żeby tą wystawę też jakby promować, przekazywać dalej, bo jest tutaj taka ciekawa ekspozycja. Wystawa będzie czynna do lutego i będzie zakończona uroczystym filmisażem. Tyle możemy zdradzić, tak na siebie. Tak, coś takiego faktycznie rodzi się jeszcze w głowie. Mam nadzieję, że ten filmisaż będzie równie ciekawy. Podsumowaniem jak było, że